Li sala 2010 projeyê nûjenkirina Qişla Akrê kefte destê kompanyeke biyanî. Berê cihê daxê vê kompaniyê şarezeke baş nebû di biyavê nûjenkirina avahiyên keltûrî. Fe Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Wezareta Şarewanî û Geştûguzar neçar bû vî proje li vê kompaniyê wergirîtin. Kefte destê me bi şêweyeke rastexwe li sala 2013. Belê cihê daxê ji ber ewan kawdanên dare evên verûk Herêma Kurdistanê vegirtîn ev proje hate rastandin. Xweşbextane li vê kabîneyaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê rezamendî hatiye dan bi hemahengî digel Rêveberiya Giştî ya Şînwar, Wezareta Şarewanî û Geştûguzar ku ev cihê cihê xweşhaliyê ye ku rezamendî li ser projeyê nûjenkirina nava Qişla Akrê hatiye dan ku ku ji mê 177 milyon dînar hatiye mezaxtin. Wek Rêveberiya Şînwar Akrê gelek cameyê amaje bû yekê kîrê ku Qişla Akrê metrîseka zor li ser heye û ev qişle kevîte senterê bajarê Akrê ya serî. Bûma ku Rêveberiya Şînwarên Akrê û xelkê devera Akrê zor ya girîng e projeyê nûjenkirina ve Qişla Akrê hem dê li metirsî xilas bidûn hem dê bîte eger e ku bajarê Akrê ya serî bête bujandin neve ji rûyê şînwarî û geştûguzarî ve.